stało na spacerze, mnie mijała na rowerze i się za mną zatrzymała. Powiedziała: co za wstrętna dziś pogoda, ale dnia mi było szkoda. Więc na rower się wybrała i jechała. Mnie odwagi brakowało, by powiedzieć co za Anią i zaprosić ją na kawę, Może była to moja chwila, może była to ta jedyna, może była to ta pogoda, to sprawiła,